Este hombre se encontraba solo en la playa, no tenía con quién jugar, así que invitó a su amigo perruno. Mira con qué facilidad pueden jugar estos dos. Sorprendente, ¿verdad? Suscríbete si crees que estos dos van a poder ganar este juego. Más adelante vamos a ver quién es el ganador. Así que comenten quién para ustedes va a ganar. Increíble, ¿verdad? Como este perro hace el mejor puntaje. Sorprendente. Su amo le da un abrazo.